ase Kenyorogi ya Kamagambo Sare kigutoka ase sub-county ya South Mugrango county ya Kisii oyore omukungu bw'omusacha yomo kurukwa Evans Nyasimi oyo obwatire asense ya Dubai asege kora kyogotoka na mugoka oyore egati ya Mariogo yogotinde nigabereka gwesokya bene ligokwanera aya monyarito musacha oye Koringana n'umusibati Lilian agoteba umusacha oye nigo achagete sabari yokogendensia Dubai umwaka bw'ekirubere 2023 abo ase amubeteretie konia ebintu byaye byonsi nabo igokogenda buse akagenda ase kiombe na kubogoria kibesa elio agenda sense meyo ya Qatar. Nonya nabo nigatebire buna nigo mokoyoye oyo moirite asense meri ya Qatar amoete bikoroto aira sense yo kolende meye bikorote byo nigabete gakubika Mario gayo gotindia wana nigo agosaba obokonyi elio umusachoye anyore obwene bwaye asenseri ya Dubai. Njeno mongina we Evans Nyasimi oyo bwatire gali Dubai asengenje yo gotegekana no mabuka Evans gachete chalenge umutinyo kominamo agante imokoyoye naroro okoira abantu Dubai. Evans gachagete sabari yo kotaka kwenda Dubai 2023 ndio chagete wa private bya Evans akaone igenta bwate aka mwabeli 100 tukamutomera cyabante kuri nendege kitarike 2023 tukagende kiombe tukaimuka kibesa tukamutomera kera twatuma kibesa kiri agatetomere visa etalinge yo bumaene kitariki 2025 umutinyo saba Evans naye gwe bikoroto no mwana omukoyo yo mwete namba yoli oligo chikumira Qatar mwana yakoro ku Kevin ebamenyete gadaraza mamu mwaba gako ani bibanda gali daraza wana lende ebikorote bikumbe ime babegete imira abanisa sengenje atali nendege ebintu biri bigachibaka kunde bikoroto birime ekere kago chakuri nendege akogenda byakundire so abanisi akaline ndege akagenda ogo ikaga ali Dubai akabwatu akabekume ya Kenya wana gakiaba Kenya baminto nchetimbu atikende yonspi ena onetikiregento inkobesa tachibesa chiabande amboni gabanyene bakonya kongakira chisimi batete gocha gusakora ebintu ko nyumba gayiga sengenjo ngana sinyo gwaka na madeni